Tony Mendoza, Annika May, John Arthur. Harold Dungo, Melvin Lagman, Christopher Dungo, Ian Jade Hinco, Jasper John Caburata, Lamberto Manabat, Linda Angeles, Buan family, Nulud family, Sauchong family, Angeles family, Dimacali family, Cuenco family, Gacad family, David Sazon clan, Kath Vitug, Antonio Santos, Brian Ocampo, Omet and Meli Ocampo, Noel and Teresa Flores, Arnino Guanlao. Para king birthday da ri Jefferson Guevara, Rita Malik. Para king safe travel da ri Edgar and Angie Gintu and family. Para king kayadwanan di Tess Calma and family, Teddy, Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerfin and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Liza Pineda, Minerva, Concepcion, Cariza Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Apoles and Randy Sanchez, Kirsten Theris Sanchez, Peaches Ocampo, Joseph Carlo and Eileen Manyalak, Joselito and Agnes Sanchez, Pedro and Pasencia Sanchez, Joshua Angeles, Chi and Jay Carreon, Nina Gonzalez, Alicia Kayanan, Jamie and Arnold Kayanan, Imelda Nulud, Remelina Sauchong, Remberto Manabat, Angela and Marge Manabat. Para king kapaldanan di Ines Gozum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Consuelo Mendoza, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Francisco Hinco, Jovencia Romero, Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Nedi Macalino, Lucia Flores, Marieta and Rogelio, Roman and Tess, Edna and Joel, Virgilio David, Jody Buan, Silvinho Buan, Gloria Carbonell, Jane Caborata, Marcelino Lagman, Clea Dungo, Teresita Taruk, Among Paul Sahagun, Homer Garcia, Nenita Tiongco. Para king kapayapan ding kaladua ra di Eustaquio Felicitas Roque, Catalino, Lydia, Leonardo, Edgardo Manlutak, Crisanto Gosum, Irene Kiambao, Jerome Manlutak, Maria Julian Gomez, Simeon Lauriana, Felino Salome, Gloria Gilbert, Concepcion Hermogenes Rivera, Milagros Ignacio Valencia, Juanita Lorenzo Jose, Elijah Fermin Kayanan, Bebet Anong Kayanan, Julieta Ruben, Fervencia Lopez, Perseveranda Lopez, Pedro Paula Lolita Cortez, Deogracia Gonlao, Doy Liding Paras, Ding Min Canilao, Jose Salvadora Juan Severa Mariano, Maria Luz Lucila Kenching, Lorenza Roberto Wang, Homer Garcia, Leonardo Macaspac, Alexander Belen, Silverio Romeo, Maxima Santiago. Simeon Maria Godofredo, Eutulio Lucina Eduardo Calma Senior, Albina Benamin Consolacion Reynaldo, Santiago Rosalin Melvin, Gregoria Eli Honorio, Marcela George Jose Maxima, Jose Fortunata Lopez, Jose Maria Gasa, Jesus Gloria Gasa, Terence Cameron, Terence Cameron Davis, Valentino Jaime Gasa, Marisa David, Cristina Gasa, Vivencia Ramos, Patricia David, Isidro Maria, Erico Mariano, Jose Tantenco, Amparo Felicidad Melaño, Paulino Patricia Among Jose Giao, Doctor Benvenido Antonio Florentino, Loreta Pedro Cecilia, Julio Julia Medalia Hamilcar, Renato Rosario, Flora Melchor, Leonila Constancia, Froilan Quintin Senior and Junior, Belenciana Roberto, Mirihilda Librada, Rodencio Reynaldo, Nenita George Torres, Antonio Victor Jesus Tayag, Guillermo Beatriz Magdaleno, Severino Andres Clara, Pablo Giao, Marceliano Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Angelina Chris David, Ernesto Kayanan, Narciso Edric Solanay, Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique Rosalina Elena, Pedrito Rosalinda, Serapin Ibarra, Victoria Marcelino Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Pablo Mirna David, Jimmy Sanchez, Segundo Nieves David. Benita Pacifico, Jerry Alice, Alfredo Senior, Teresita Jennifer Randy, Rafi Feliciano Senior and Junior, Modesta Erlinda Luis Corazon, Emmanuel Resting Carling, Berting Rosario Mario, Tim Mox, Oscar Alistair Sunrise, Tommy Layug, Simeon Maria, Godofredo Tayag, Eutulio Lucina Eduardo Calmas Senior, Nicolas Apolonia Herminia, Pablo Victoria Conrado, Felipe Hermihilda, Marivic Antonia Carlos, Niña Carlos, Pedro Jose Eugenia, Cecilia Bernardo Primo, Mario Alfonso, Maxima Raimundo David, Crisanta Roxana Aguilar, Columbina Inco, Evelyn Angelina Liberato Magbanua, Dominica Felix Benamin, Julia Maxima Jose, Pastor Edilberto Gusioco, Aurora Jose Nuki, Manuel Gil Domingo, Esmeralda Malayo Pinlac, Jose Tungol Sr., Gloria Lopez, Julian Maria Gomez, Felino Salome Gomez, Monico Manuela Tungol, Victoria Gonzalez, Norberto Dominga, Angelina Aaron Gabriel, Julian Anastasia Carmelito, Rosario Maximo Glenn, Marcos Jr., Marcos III, Jose Juanita Nora, Renato Victor Isabel, Herminia Kayanan, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Pakatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Dios ning kapanayan a mangatmu kekatamu king sablang tula ampon kapayapan, king kasalpantayanan at king kapamilatan na ning upaya ning Banal a Espiritu, mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a abak pu kekayu ngan. Mayap a abak pu. Kumusta na kayu pu? Mayap pu. Mayap pu. Kaniting aldo, pagmasusyan taya ing kafiesta na ning Santo Niño. At king kekatamung ebanghelyo ngeni, damdaman tayang pasibayu ing kuwentu da ring Sagrada Familia, a nung nukarin ibat king Nazaret miglakbe la papunta Jerusalem, ban makisanmetung king piesta na ning Paskua. At king okasyun a ita, karin ya mewala ing Ginu, at melakwan king templo. At anyang balikan de, mengapamulala la ring pengari na, pauli da ring mangasanting a bage pakibat na, at karing makapagmulalang kutang karing tau atyu king templo. At ban kanita maging karapat-dapat tamung magmasusi kaniting misteryo nang Kristo, ganakan tala pamu't sisian ding kekatamung kainan at pamikasala, at king mipnung kababan lub anyawaran tamu ing lunus at kapatawaran na ning Dios. Itamu ngan, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamiisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depatan. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Virgen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring pamikasala tamu, idala na katamu sanang parati angga king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ing bugtung a Anak mu akilala mi ya sana antimong Dios, agyang busal na ning kalukan ning pangatau na, at samban mi ya antimong Ginu ming lubus mayupaya. Lipat ning kaynan ning kamusmusan na, atularan mi ya sana kambe da ring pusu ming mangatmung katapatan. Saupan mu kami naman tanggap matula king pamag-ari na busal mi, kambe ning aligaga ning metung a musmus, at pangaintuliran mu kami sanang tanggap king ablas a pengaku mu karing mapagkumbaba. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ding taung maglakad king karalumduman, menakit lang maragul a sala. Ding manuknangan king labuad a kilaputan ning pisak a kasing dulung ning kamatayan, miyaslaganan la king sala. Degul meng lakwas ing bansa, tigdagan mung lalu ing tula na. Matutula la king arapan mu, antimo nung makananu lang matutula ring tau king panaun ning pamamupul. Antimo nung makananu lang magsaya ring migwagi, ning pirake-rakayanan da ing asamsam dang pibandian. Pablasang ing paud a pupusanan da, ing tambayuk king pagora, ing pamarug ning manalipus da karela, pawa mu la ngan sinintang deti, kalupa ning depatan mu kanitang panaun na ning Madian. Pablasang ding sablang botas da ring makigera a mamarap king labanan, at ing sablang susulud dang king daya mimansahan, madapug at matampus ngan king api. Uling ipanganak ya busal tamu ing metung a anak, ing metung a anak a lalaki mipagkalub ya kekatamu. Mipatung karing pago na ing pamanibala. Anti ya keni ing lagyung ibie ra kaya, Makapagmulalang Talausuk, Mayupayang Dios, Alang Anggang Ibpa, Prinsipe ning Kapayapan. Maleparan at laganap ing pamag-ari na, busal ning kapayapan a alang kapupusan. King trono nang Aring David at king kayarian na, patatagan ne at patibayan king pamanukum nang e mangabiran at king pangamakatuliran na, manibat king kasalukuyan angga na kapilan pa man. Ing masigasig nang lugud ning Ginung lubus mayupaya, daptan na at daptan na iti. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Sablang sepu ning yatu, magligtas nang upaya ning Dios. Ikit da, ikit da, magligtas nang upaya ning Dios. Tutuki tamu pu. Sablang sepu ning yatu, magligtas nang upaya ning Dios. Ikit da, ikit da, magligtas nang upaya ning Dios. Sablang sepu ning yatu, Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Efeso. Mipuri ing Dios a Ibpa ning Ginu tang Jesucristo, a migkalub kekatamu king uli ning pangayagum tamu kang Cristo, king sablang kalam a espiritual ning banua. Bayu ya pa melalang ing meto sikluban, pinili na na katamu, king kapamilatan nang Cristo, ban maging banal at alang dungis at mibie-bie kitmuan lugud king arapan na. Telaga na na kanita pang minuna ing ampunan na katamu antimong anak na, king kapamilatan nang Jesucristo, iti ya ing malugud nang parasan at sarili nang kaburian. Ban ding sabla, purian da ing maligayang grasya a malam nang pigkalub kekatamu, king pangayagum tamu, king pakamalan a anak na. Iti ing sangkan nung bakit manibat kanitang abalitan ku ing pamanyalpantaya yu king Ginung Jesus, at ing lugud a papakit yu karing sablang banal. Aku, e ku selanan misan man ing pasalamat ku king Dios alang-alang kekayu. E ra kayu kakalingwan king panalangin ku, at aduan ku king Ibpang maligaya, Dios ning Ginu tang Jesucristo, king pagkalub ne sana kekayu ing Espiritung babie kabiasnan at pamanalinting king lalatad ning Dios, ba yeng akuang lubus akilala. Ibuklat na la sana ring kaisipan yu, ba na lang taglusanan ning king sala na. Kanita akit yu nung nanu ing kapanayan a yayaus na kekayu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. At i Jesus, sinulung ya king beluan grasya at edad, atiku keni ban tupad king kaburian ning Ibpa, nung makananu na kung tinubud, makanyan da kayu namang tutuburan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Balang banua pupunta la Jerusalem ding pengari nang Jesus para king fiesta na ning Paskua. Kanitang 12 banua edad i Jesus, sinuba la Jerusalem at tinagun la king fiesta antimo ing sadya. Kalabas da ring aldo ning fiesta, inyang pauli na la, ing anak a Jesus pepailakwan ya Jerusalem. Dapot iti e ra kamalayan ding pengari na. Bala ra kayabe da ne, abe da neng maglakad. Ikwa rang mekapaglakad patingapun bayu re aganakang penintun karing kamag-anak ampon kakilala ra. Inyang e re ikit migbalik la Jerusalem, panintunan de. Katlung aldo ikit de kilub ning templu. Makalukluk ya busal da ring talaturu ding Judio. Makiramdam ya karela at saka ya mangutang. Ding sablang mekaramdam keya pigmulalan de king talas na kaisipan at karing pakibat na. Mengapamulala la ding pengari na panakit da kaya, at i ima na ngana keya, "Anak ku, bakit makanyan ing depatan mu kekami? I tata mu ampon aku migaganaka keng e mu nanu king pamanintun mi keka." Dapot mekibat ya karela ngana, "Bakit penintun yu ku? E yu wari balu king sukat atyu ku bale nang Ibpa ku?" Dapot e ra atalastas ing sinabi na karela. Tinuki yang migbalik kambe ra karin king Nazaret, at meging mapamintu ya karela. I ima na, sinimpan na ing sabla king pusu na. I Jesus, sinulung ya king edad ampon king kabiasnan, babie tula king Dios ampon karing tau. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a abak kekayu ngan. Kumusta na kayu pu? Mayap. Atin pu kekayu keni ing excited nang tumua? Bisa nang tumua. Atin pu? Ala, Ma'am Cha, e ka pa bisa? Ala pu kekayung bisa nang tumua? Bakit? Obat pu istung kukutnan da katamu, nung bisa ta nang tumua, maibug tayang sakalan a batal ing mangutang. Anya pin potang kutnan da katamu nung pila na ing edad tamu, e tamu maibug makapakibat. Uling balamu mo wari ing ketuan, potang tutua na ka, ditak-ditak, pitatakutan taya. Yan. Nanu wari ing atin king matua? Obat e tamu buring mayayaus gurang? Ot e tamu buring mayayaus apu? Ing buri tamu, tita na lang, ate na lang, wag na lola, nakakatanda yan. Nanu waring atin king matua? Potang matua na la, suplada la, masungit la, bugnutin la, makatundu la. Anya pin maralas, potang matua, e ta la buri, e ta la katulan, e tamu ma-attract karela. Anya pansinan yu, mas buri ta la ding anak kesa karing makatua. Bakit? Uling ding anak, they are full of energy. Energetic la. Masayahin la. Dakal la talentu. Dakal la balung gawan. Masigasig la. Creative la. Dakal la imainasyun. Dakal la e na kagigisangan paralan. E la papagal. At kaybat pane lang masigla aura. Itang balamu mo ing e gana-gana agyu dang gawan. Atyu la king metung a yatu na ning pantasya. Full of joy, full of happiness, full of courage, full of hope, full of enthusiasm, full of zeal. O yan ing metung a anak. Anya pin nung lawen yu, nung pansinan yu potang wanted, ana. Wanted sales lady, 19 years old up to 27 years old. Aro, e na ko pasuk. O kaya naman wanted maid, 25 years old hanggang 35 years old. Makananu la retang 40, 50, 60? Isipan tamu, potang matua na, maina na. O yan ing sangkan, obat alang patugut ing kekatamung pamangamit collagen, Myra E, Likas Papaya, Botox, stem cell, papabanat ing lupa, papareban, bang kanita lunto anak ing kekatamung itsura. Sasalikut ing ketuan, mas buring lulto ing kayanakan. Uling istung anak ka, buri da ka, masigasig ka, masayahin ka, e ka kagigisangan paralan. O e ta na pakalaut-laut, pota namung sisimba kayu. Istung matua ya ing magmisa, kulang namu, murung kang pasibayu, lumual ka king pisamban. Anya sumbung da kayu kang Apung Greg kanyan. Sumbung da kayu. Pero potang anak ya, aba, akit mu, katmu ya. Kaybat masaya la ring tau. Pero istung matua ya ing ikit da, maputi ya buak. Ginu ku, pundat-pundat la ring mata ra. Uling mitutundu la. E da balu nung makananu dang takpan ding asbuk da. Uling manuyap ya. O yan ing katutuan, potang matua. Pero potang anak, balamu mo wari, ing kekang pakiramdam, makabanua, uling masigla, ampong masaya. King kekatamung kapagmasusyan ngeni, ing aldo a ini, pagmasusyan taya ing kafiesta na ning Santo Niño. Balu yu pu, ing kapagmasusyan a ini keni ya mu king Pilipinas. At nung lalawen ye ing liturgical calendar, yari na ing panaun na ning Pasku. Anya pin nga dapat, karing aliwang bansa, ing kule na ning malan da kule nang green. Pero kekatamu, keni king Pilipinas, anggang ngeni makamaputi tamu pa. At kaybat balamu mo wari extended ya ing Pasku. Because we are still celebrating the feast of the Santo Niño. Nanu wari ing sangkan obat pagmasusyan taya ing kafiestan a ini? Simple mu, ing sangkan mayakit ya king kekatamung kasalesayan, king kasaysayan na ning pangatungklas na ning kekatamung bansa, anyang panaun da ring Kastila. Nung atatandanan yu pu, anyang elementary kayu, penigaralan tala ngan deni king HEKASI ampong Makabayan. Nanu ya? Ing kuwentu na ning pangatuklas na ning Pilipinas, anyang datang ya i Magellan ampo ring Kastilang pari keni king Pilipinas. At ing metung a icon o tanda na ning pangakatoliko, ing pangakomberti da ring Pilipino king Kristianismo, yapin ya ing larawan na ning Niño Jesus a mibie king metung a raha, i Raha Gumabon. Ing larawan na ning Santo Niño ya ing mumunang diling larawan a mipagkalub karing Pilipino anting tanda na ning karelang kasalpantayanan anting Kristiyanu. At king kekatamung ebanghelyu ngeni, king ebanghelyu nang San Lucas, it is the same gospel we have heard. Anyang pagmasusyan taya ing kapiesta nang Maria antimong Indu ning Dios, January 1. The same gospel. Ining gospel a ini ampo ing gospel kanita. Anya nung lalawen yu ing ebanghelyu nang San Lucas a ini, this is the last gospel account a magsalita tungkul king Ginu tamung Jesucristo king kayang kayanakan. Uling babanggitan na ning ebanghelyu nang San Lucas ing Ginu tamung Jesucristo, 12 banua tua anyang mawala ya king templo. At king bandang tauli ngana, anyang akit de ri Maria at i Jose ing anak a Jesus, peparagul deng masikan pamikakatawan, meging karapat-dapat ya king arapan na ning Ginu, at meging karapat-dapat ya king arapan da ring tau. This is the last account na pwede tamung balikan nung nanu ing milyari king kayanakan na ning Ginu. Because after this account, damdaman tayang pasibayu ing Ginu tamung Jesucristo, potang 30 anyos ne, potang pabinyag ya kang Juan Bautista. And that gospel was the gospel last Sunday, the baptism of the Lord. Anyang ing Ginu king ilug ning Jordan, bininyag neng Juan Bautista, at ing banua mibuklat ya, ing masikan a siwala meramdam ya, "O ining anak kung pakamalan, kaya tune kung matutula." Anya pin nung lawen ye ing kontekstu na ning kekatamung liturhiya, dapat ing ebanghelyung mabasa ngeni, yapin ya ing ebanghelyu tungkul king kasalan king Cana. It is a wedding at Cana. And that is the first miracle a gewa na ning Ginu tamung Jesucristo. O ita ing mumunang diling malang makapagmulala a gewa na ning Ginu anyang umpisa na ing kayang misyun kaybat nang mabinyag king ilug na ning Jordan. Oneng mu pin, uling pagmasusyan taya ing kafiesta na ning Santo Niño, pelitan taya ing kekatamung ebanghelyu. Nung yan pala ing kapagmasusyan tamu ngeni, nanu ing panagkat na ninung okasyun a ini? Nanu ing sasabian na kekatamu, obat bibie ne parati ing anak a Jesus kekatamu? Santo Niño is a concrete and a visible reminder to all of us not to lose the child in us. E taya papaburen mawawala itang kayanakan king kekatamung pusu ampong pangatau. It is a concrete reminder not to lose the inner child in us. Nanu ya ing inner child a ita? E wari potang anak ka, kalupa na ning sinabi ku nandin, na kang karakal balung gawan. Sapak kang sigasig ampong gigil, masayahin ka, e ka papagal, explorer ka, creative ka, talented ka, azelus ka karing sabla mung gagawan. Ala kang pitatakutan, e ka kagigisangan paralan, pane kang manakit kapanayan, e ka kagigisangan paninap, e ka mabibigu, e ka masungit ampong supladu, e ka bugnutin, pane mung mayan ing bie para keka. It seems like, balamu mu wari pane kang atyu king makabanuang paralan. Uling potang anak ka, pane kang manakit sangkan, pane kang manakit kabaldugan karing sabla mung gagawan. At oyan ing e na buring matda ning Ginu. And that is the very reason why this year was declared by Pope Francis as the Jubilee Year of Hope. Ing banua na ning kapanayan, mipnung sigasig manakit king masalang paintungulan. Oyan sana ing parati tamung agaganaka, potang pagmasusyan taya ing Santo Niño. Na itamu, misan king bie tamu, meging anak tamu mu naman. Meging panibatan na ning saya ampong tula. Misan dakal pengarapan, minsan e megisan kapanayan. Oyan sana ing e tamu papaburen matatda. Na agyang matua na ka, agyang masakit no reng bitis mu, agyang masakit ne ing bukung-bukung mu, reng kasu-kasuan mu, e sana mawawala itang tula ampong sigla na ning kekang mismung pangatau. Because at the end of the day, ring kanung Kristianu, ila pin ding Kristianung masaya. Anya pin nanu ya itang pane tamung kakanta kareng charismatic group? Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay, masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay. Uling king kekatamung kayanakan, ing mismung kayanakan ning kapilubluban tamu, mayayakit ing tula karing sablang gagawan tamu. Amen. Talakad tamu't ipasiag ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampo king yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Anting anak na ning Dios, ipagkatiwala tamu ing kekatamung sarili keya at nga tamung manalangin. Ginu, atyu kami karing gamat mu. Ginu, atyu kami karing gamat mu. Ginu, pagkaluban mu keng tedakan mibili karing kekang sarili karing gamat mu, uling balu ming kaluguran mu kami. Nya ngaming manalangin. Ginu, atyu kami karing gamat mu. Ginu, ipagkalub mu kekami ing kasimpian magsaya karing anggang mayap a kalam a bububud mu kekami, king bie at king lugud a malyari ming tanggapan at ibie king metung at metung. Nya ngaming manalangin. Ginu, atyu kami karing gamat mu. Ginu, ipagkalub mu kekami ing kusang maging tapat at makatuliran king sarili at karing aliwang tau. Nya ngaming manalangin. Ginu, atyu kami karing gamat mu. Ginu, ibie mu kekami ring amanung makasikanlub, ba mi lang ayangat ding magalinlangan, ding milako na tiwala king sarili, ding ala nang pag-asa king paintungul. Nya ngaming manalangin. Ginu, atyu kami karing gamat mu. Ginu, pagkaluban mu keng masapsap a lugud karing anak at king sablang malati at matbud, ba nasaupan mi lang dagul anting malaya at responsabling tau. Nya ngaming manalangin. Ginu, atyu kami karing gamat mu. Ginu, ipagkalub mu karing kekeng komunidad ing espiritu ning masayang pamananggap at kasuyuan, ban miyabe-yabe atalakad mi ya ing metung a iglesia a nung nu ya mabie i Jesus. Nya ngaming manalangin. Ginu, atyu kami karing gamat mu. O Dios a Ibpa mi, bustan mung ing lugud at tiwala ning kekang Anak, ya ing maging tanda ning balang metung kekami, at tumayid kekami painturu keka. O mabie ming Dios, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampong ikaligaya king lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, kaniting Eukaristia, kambe ring masayang pusu at mabie kasalpantayanan, pagmasusyan mi la ngeni reting misteryu ning kayanakan na ning kekang Anak a meging metung kekami. King kapamilatan na niting sakripisyung daraun mi, aibie mi sana ing karampatan a pamanyamba at ganap a pamikasundu keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, Dios a malugud ampon maganaka, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King aldo a iti kakatmuan mong tula ring pusu mi, ngening akikilala mi kang Kristo ing pangapahayag ning lugud mu. Alang matang menakit king keyang ligaya bilang Dios mi, dapot ngeni mayayakit yang anting metung kekami. I Kristo ya ing Anak mu bayu pa ing sablang panaun, dapot ngeni mibait ya king panaun. Dinatang ya ban iyangat ing sablang bage king keyang sarili, ban ibalik ing pamisan metung king kabilugan a lelangan, at tairan ing ketawan ibat king pangawale na king keyang kayarian. Uli nita, kambe ding sablang koro ding anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, ngaming makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming ngan ngening masayang kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan na ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalumpu mi ing pabanalan mu la reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan na, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos at ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamat ya keka. Binye ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, keta mipatawaran la ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. At layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matangpang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapagkumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu kaniting katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Arsobispo, i Pasiano ing kekaming Arsobispo Emerito, ding sablang obispo, pari ampon diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Virgen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing kayang pakamalan a esposo, kayabe ding apostol, lalung-lalu na i Santiago, at ding sablang banal a tinupad king malmung kaburian king kekabanan ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, manggaman king alang angga. Anting metung a pamilya, maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas karing sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku yang babie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at layun meng pamayapan ampon pisanmetungan, agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampon mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni ing misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nio ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu itamung mayaus tanggap keya king banal a komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Amen. Mapilan mu pung paganaka potang bengi, kayari na pu ning alas 5:30 ning bengi, gatpanapun a misa tamu keni king parokya. Gampanan taya pu ing raffle draw daretang kekatamung Fiesta Committee tickets 2024. At kaybat kayari na pu ning raffle draw, gampanan taya ing election para king tutuking Betis Fiesta Committee 2025. Sana pu makatagum kayu, pota manyambut kayung 1 million. Sayang ya pu ita, ne pu? Ngeni pu, ausan ku la ding e gana-ganang anak, sinimba ngeni, retang anak. Anak mu pu, pero detang anak isip nung bisa lang pa-bless, ne pu, anak. Anak isip, makianak-anak. Sige pu. Detang anak. 12 years old and below? Sige, 12 years old and below. Ing kasopan tamu atyu king lagyu ning Ginu, a mengawa king banua ampon king yatu. Manalangin tamu. O Ibpa, sibul ning lugud at panibatan na ning sablang kayapan, pasalamatan da ka uling pesiglan at peyaslagan mu iting pamisan metung at pamiyabe-yabe king lugud. Kapamilatan na ning regalu mu kekami, kapamilatan da reting anak. Anyawaran ku ing bendisyunan mu la deting anak. Mananu na sanang ila, akit da king kekaming pamilya ing sikanan lub at inspirasyun ban gampanan ing mayap a tustu kekaban ning karelang bie. At potang miras na ing aldo king kekang grasya at lugud, miras la king karelang kakarinan king banua. Iti aguan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Okay. Ken na kayu mu ne. Ken na kayu, mama ku. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kaniting Eukaristia inulu mu ing danup mi. Kambe ning Anak mung mibait king Virgen Maria, pagdulapan mi sanang tuparan kapilan man ing mal mung kaburian. At layun mi sanang atulus king ika ing pamatulan mi, kabang susulung kami king idad, king kabiasnan ampon grasya. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Always remember, let us not lose the inner child in us. Kekayu ngan pu sablang tinagun at mekisan metung kaniting kapagmasusyan, dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ring buntuk yu at manigapu king bendisyun na ning Ginu. Bendisyunan na kayu sana ning Dios king sablang kanwanan ning banua, at gawan na ko sanang banal ampong malinis king arapan na. Itugtug na sanang labis-labis kekayu ing pibandian na ning ligaya na. Pasalan na kayu kaisipan king katutuan na, at atdanan na kayung kabiasnan king mayap a balita na ning pangakabus, at pamatulan na kayu kapilan man king lugud yu antimong kapatad. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At bendisyunan na kayu ning lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume tana king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Viva Bensiñor! Viva! Santo Niño, Santo Niño, Ginung Jesucristo. Yan pung anak, magpila keng arap, bala pung midinan candy.